অচিন্তনীয় গুণের আধার সম্যক সম্বুদ্ধ বোধিদ্রুম মূলে বুদ্ধত্ব লাভের পর 7 সপ্তাহ সাতভাবে কাটিয়েছিলেন। চতুর্থ সপ্তাহে দেবতাদের তৈরি রত্নঘরে বুদ্ধ যখন অভিধর্ম নিয়ে চিন্তা করছিলেন এবং ঠিক যেই মুহূর্তে অভিধর্মের এই পট্ঠান নিয়ে চিন্তা বা ভাবনা করছিলেন, ঠিক তখনই বুদ্ধের 32 প্রকার মহাপুরুষ ও 80 প্রকার অনুব্যঞ্জন সমন্বিত শরীর হতে যে জ্যোতি নির্গত হয়েছিল, সেই জ্যোতির বিচ্ছুরিত রশ্মিসমূহ অগণিত চক্রবালে অর্থাৎ মেটাগ্যালাক্সিতে তীব্র বেগে বিচ্ছুরিত হয়েছে। সে রশ্মি এখনও শক্তিশালী ও অটুট রয়েছে। বুদ্ধের স্বাভাবিক অবস্থার জ্যোতি আর ওই সময়ের জ্যোতি এক নয়। পট্ঠান পাঠ যখন করা হয়, তখন ব্রহ্মলোক হতে ব্রহ্মগণ নেমে আসেন, স্বর্গ হতে দেবতাগণ নেমে আসেন পট্ঠান পাঠ শোনবার জন্য। এই পট্ঠান অত্যন্ত কঠিন, সূক্ষ্ম, নিগূঢ় ধর্ম। ভগবান বুদ্ধ স্বয়ং এই পট্ঠান ভাবনা করে, পর্যালোচনা করে আনন্দ লাভ করতেন। পট্ঠান একটি নির্দিষ্ট সময়ে অধিষ্ঠান করে পাঠ করলে প্রত্যক্ষ এবং পরোক্ষভাবে উপকৃত হওয়া যায় এবং আরও যেসব অন্তরায় থেকে মুক্ত হওয়া যায়, হঠাৎ দুর্ঘটনায় মৃত্যুর হাত থেকে রক্ষা পাওয়া যায়। পট্ঠান পাঠের ফলে অনাগত বিপদ থেকে রক্ষা পাওয়া যায়। যে কোনো সুকর্মে অন্তরায়বিহীনভাবে সফলতা পাওয়া যায়। দোষযুক্ত কুকর্ম থেকে মুক্ত থাকা যায়। যে কোনো উত্তম কর্মে সফলতা পাওয়া যায়। পট্ঠান পাঠের ফলে লোকোত্তর ধর্মলাভে সহায়ক হয়। রোগ, শোক ও ভয়ভীতি থেকে মুক্ত থেকে ঋদ্ধি, সিদ্ধি, সুখ লাভ হয়। পট্ঠান প্রতিদিন পাঠের ফলে স্বর্গসুখ, মোক্ষ ধর্ম নির্বাণ, ধর্মসুখ লাভে সহায়ক হয়। সকলের মঙ্গলের জন্য সেই বুদ্ধের অভিধর্ম পিটকের ঠিক পাঠদান শুরু করতে যাচ্ছি। আপনারা তা শ্রদ্ধা করে শ্রবণ করুন। Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Paccayuddesa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Paccayuddeso. Paccayaniddesa. Hetupaccayoti. Hetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuvā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuvā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātu vā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātu vā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātu vā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātu vā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātu vā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipacayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātu vā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātu vā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātu vā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātu vā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātu vā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātu vā Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātu vā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātu vā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātu vā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātu vā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā iye iye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātu vā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātu vā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātu vā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātu vā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātu vā, Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātu vā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātu vā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātu vā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātu vā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātu vā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā iye iye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā. Te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittassamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādā rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā, arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo, kiñci kāle nasahajātapaccayena paccayo, aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo, cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo, okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo, nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo, cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo, okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo, cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo, mahābhūtā upādā rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo, cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuvā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo, sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuvā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuvā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuvā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuvā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo, yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca battanti, taṃ rūpaṃ manodhātuvā ca manoviññāṇadhātuvā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo, upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utu bhojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca baddhanti, taṃ rūpaṃ manodhātuā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ Kiñci kāle pure jātapaccayena paccayo. Kiñci kālena pure jātapaccayena paccayo. Paccā jātapaccayo-ti. Paccājātā cittacetasikā dhammā pure jātassa imassa kāyassa paccājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayo-ti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiyabyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiyabyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayo-ti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayo-ti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayo-ti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayo-ti. Cakkhuindriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuvā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotiindriyaṃ sotaviññāṇadhātuvā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuvā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuvā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuvā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhānaṃ ghāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Maggaṃ ghāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. sampayuttapaccayo-ti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo, vippayuttapaccayo-ti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo, arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo, atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo, mahābhūtā upādā rūpānaṃ atthipaccayena paccayo, cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca battanti, taṃ rūpaṃ manodhātuā ca manoviññāṇadhātuā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, natthipaccayo-ti. Samanantarā niruddhā cittacetasikā dhammā paccuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo, vigatapaccayo-ti. Samanantarā vigatā cittacetasikā dhammā paccuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo, avigatapaccayo-ti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo, Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ abhigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ abhigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittassa vuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ abhigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ abhigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuṃ taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ abhigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuṃ taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ abhigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuṃ taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ abhigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuṃ taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ abhigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuṃ taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ abhigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuṃ taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ abhigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuṃ taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ abhigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuṃ taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ abhigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuṃ taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ abhigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuṃ taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ abhigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuṃ taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ abhigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca battanti, taṃ rūpaṃ manodhātuṃ ca manoviññāṇadhātuṃ ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ abhigatapaccayena paccayoti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā rogabhayā antarāyā upaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti.